¡Cállate! No te quiero escuchar. Solo apareces para hacerme sentir mal. Me decís cosas horribles, como que mis carencias me hacen menos, y no es verdad. Me impulsás comentarios horribles e hirientes, y yo no los quiero lastimar. Me haces chiquita cuando soy más grande de lo que pensás. Es doloroso sentirte y mucho más difícil comprenderte. Quisiera no sentirme así de horrible con tu presencia, y menos vacía cuando noto mis carencias. A veces la suerte me hace sufrir, pero también algo me dice que está bien soñar con mejorías o grandezas. No quiero que te posiciones en mí para hacerme sufrir. Debo modificarte a algo que me sirva a mí. Ya no quiero sufrir, ni vivir ante el acecho de tu sombra. Lo intentaré. Te usaré de herramienta para invertir mis carencias y trabajar en mi escudo. Ya no te temo. Ya no tengo miedo de sentirte. Ya no soy culpable por sentirte. Te usaré de motor. Ya no usarás mis cuerdas vocales con comentarios hirientes. Aceptarás los logros ajenos y te enfocarás en poco a poco construir los tuyos. Me apiadaré de mí misma y transformaré mis ideas en material. Te acepto, con la mera condición de que cada vez que te presentes no me causes dolor y me sirvas de impulso. Le abro la puerta, envidia. Entre, está en su casa. Acabas de escuchar una poesía original, titulada Envidia. Esto es Lupe Te Lee y gracias por escuchar.